Боккхача лоӀамца литературни ГӀалгӀайче дех оаха шо, тха хьамсараш, моаршал да шуга. Таханара тха тохкамча Ӏилманхо Харсинаькъан Борис ва. Борис, марша воагӀалва хьо. Маршал да, маршал дахалча. Вай тахан дувца лерхӀаш дола хӀама берий литератураца дувзаденна да. Вайна ма харра, хӀанзарча вай ноахалаша гӀалгӀай мотт геттара во бувц аьнна хет сона дукхагӀчар. ТӀаккха хетаргахьа, уж книжкаш кӀезига хилар дий хьогӀ из, е цар ца дешар да? Ӏайха зийначох ала вайна цхьа ши дош. Цар книжкаш ца дешар да, долаш дола книжкаш дий? Ца дешар да. Вай книжкаш да ма дий, вай зӀамига долча хана Тембот Беко яздаьр, кхыбола вай писателаша яздаьр, гӀалгӀай меттала дий хьона, вай дешар. Тахан дий хьона, из книжкаш дешийта. ШоллагӀдар, книжкаш кӀезига да. Цхьа хоза долаш, дика долаш книжкаш даха деза вай дий хьона. Бераш бӀарга хьажжинге деша безам хургболаш. ТӀаккха дий хьона, таханарча дийнахьа садикашта, школашка, цига чу дий хьона гӀалгӀай мотт дӀабеза беза, дӀакхоза беза, царца гӀалгӀай мотт бувца беза. Из книжка дале, из вай фаьлг бале, цу фаьлга тӀагӀолла да масал доаккхаш, уж хӀамаш дувца деза. Дукха хӀама да вай дий хьона, боккхачар, Ӏомачар, вай уж хӀамаш тахан лела ца дой, кхоана мотт боабергба вай. Аз ях, дукха а я из аз кхетадаь. Вай меттала Россе тӀа дозал да мотт. МоллагӀа бола мотт. Уж метташ эшадалча, Россена эшам хул цох. Цун культура, цун хьисапа, цун федераци. Хьона фу хет? Сона хет дий хьона, вай мотт, цхьаццабола наха, из йоза дий вай йоза, из хала да йоах, китайски йоза Ӏомадой наха. Цудухьа дий хьона, цхьаккха тайпара дий хьона, бахьанаш ца доахаш. Бахьанаш ца доахаш. Из мотт вай дӀа а бувцаш, кхоца беш дий хьона, дӀа а бувцаш, книжкаш Ӏодоахаш, Ӏа яхача беса дий хьона, из цу меттала дий хьона, дукха хӀамаш, масалаш да хуле вайна дий, географи оале вайна, хими оале, цу кхыметтел уж хӀамаш берашка гӀалгӀай меттала дий хьона, цу тайпара дешаш да ма дий, дешаш хьалхадоаккхаш дӀадаха деза-кх вай, тӀаккха цаӀ хургда-кх Ӏа яхача. Борис, этнолог ва хьо, тӀаккха цун нийса йоазонхо ва хьо. Этнолог волаш вола саг дуккхача моттигашка кхоач из. Кхоачаций? ХӀама тохкаш, лелаш. ТӀаккха из бӀаргадайна дола хӀама Ӏа яздеш, цхьана из вӀашагӀдетташ, цун дукхагӀа аьттув ба аьнна хет сона. Цунца цхьа юкъмоттиг нийсъеннай хьа, аьттув болаш? Аьттув, малагӀа аьттув ба тха? Аьттув тха хургбар, да, гӀазкхаша оале вайна дий хьона, дезар востребованность. Востребованность. Из востребованность яларий. Из тхо цу моча метте дий хьона, оаха болх бе безаш дӀадегӀаре. Цу тайпара хӀамаш дий хьона, оаха хьалтохаргдар. Цу этнолог ма вий со, цу по этнологии цхьацца йола исследовани оаха йича, из безам бац са дий хьона, кхыметтел телевидени цифраш озвучивать де. Вайна дий хьона, 1 процент, 2 процент бераш, цхьацца школашта дий хьона, 12 процент берашта кхыметтел гӀалгӀай мотт хац. ТӀаккха дӀахаьттача, даьи наьнеи хов, дӀатахкача, а берашта хац. ТӀаккха со кхетац, хӀана аьлча, нахаца вай яхь яле, нахаца нийсдала вай доахке, цар мо дӀахо развиваться де вай доахке дий хьона. Из ше дий хьона мотт, гӀалгӀай мотт ца Ӏомабар, сона цунах доккха зе хет, из хьан леладу, из сен леладу, дагара аз тахкача, сона хац хьона. Из ховш ва со. Из зе вайна меттала йоаккхача Россена хул из, хилаций? ГӀалгӀай мотт, боккха боарам болаш мотт ма бий из дий хьона. Цу гӀалгӀай мотт берригаш метташ бий, царна юкъе дий хьона боагӀаш бола гӀалгӀай мотт ба из. ТӀаккха боабе йиш яц из, кхыметтел ший группа йолаш, нахская группа яхаш. Ший моттиг йолаш, деррига научном мире дӀабодаш мотт ба из. ТӀаккха тахан дукхагӀа мел вола саг вий, Из безбе, из бувца, укхаза вахаш вола гӀалгӀай бувц сона хьалха. Ший моттиг цун дӀалацийта, Ӏо хьалха мо, дий хьона, хоза из бувца Ӏомале, дий хьона, хьажа веза. А вешта, дий хьона, в научном плане мировая культура яхаш ма йий из, цар культурный пласт ма йий из гӀалгӀай мотт. Вот. ХьалхагӀа, дий хьона, укх территори тӀа йоацаш, дукха йоккха территори хиннай из бувцаш. Из в научном плане ховш да, дий хьона. Из бувцаш йоккха территори хиннай. ТӀаккха, дий хьона, страны целые, государства хиннай из бувцаш. Зурзакетия яхаш государство хиннай гӀалгӀай мотт бувцаш. Цанария яхаш йола часть княжества и государства Зурзакетия хиннай гӀалгӀай мотт бувцаш. ТӀаккха вай кӀоарга из дӀатахкача Албани, Албани. Албани хиннай, дий хьона, гӀалгӀай мотт бувцаш. Берригаш албанцаш беце, часть албанцев. Вот. Из гаргарий. Йоазув хиннадий цу хана? Хиннад, хӀана хиннадац? Йоазув хиннад. Вай йоазув, дий хьона, дац яхар, из-м, вай, дий хьона, алапаш хувцаденнад, хӀанз дукха йоацаш, вай йоазув, хӀанз вай тӀехьашка долхий, тӀехьашка долхий. Вай йоазув, дий хьона, латинский хиннад, цул хьалхагӀа, дий, Ӏарбий меттала хиннад, цул хьалхагӀа, дий хьона, Асом Тамрули яхаш шрифт вай, дий хьона, хӀанз гуржий, дий хьона, кхоалагӀа шрифт дӀабаьннаб цу Асом Тамрули дӀададенна. Иштта цхьацца хӀама вай тохкий, дий хьона, вайна гучадоалаш, ховш да-кх, дий хьона, цу Асом Тамрули, дий хьона, дукха надпись ма йий вай, Горной Ингушетии, вай ломара Ингушетии, башняш цига чу, цхьан башня тӀа ЧӀоагӀо аьнна язъяьй. Цу хана хиннад сона вов йий, вов, цун цӀи кхы ЧӀоагӀо йолча, из Ӏодийша, на Асом Тамрули. Дукха хӀамаш да вай деший, дий хьона, вайна гучадаргдолаш. Борис, из чӀоагӀа пайдане хургдолаш хоза хӀамаш да. ЛаьрххӀа цох лаьца къамаьл дергда вай. ХӀаьта хӀанз укх берий литературах лаьца, Чахкийнаькъан Мухьмада «Аьрзи са доттагӀа» яхаш дола дувцар дешаш воалл со. Из тохкаргда вай. Вайна пайда болаш, берашта пайда болаш дукха хӀамаш да укх юкъе. ТӀаккха со соца-соцаш, из цу юкъера моттиг белгалйоаккхаш дӀахо хьоадда вай вӀашагӀ. БӀаьстан хьалхара денош латтар. Дикъ укъаш, тӀоасегаш, сиха дийлха дӀадаьлар догӀа. Ишколера чувоагӀаш вар Бийсолт. ПхелагӀча классе деша вагӀа из. Наькъа йисте ягӀача Лилинга дӀатӀаваха, аьлар цо, ма хьаж йоагӀа, бӀаьсти хьайоалаш латталга белгало я из. Бакъда, юхе кхийстача Нукхар-Мозо йохайир цун уйлаш. Моз, сона-м тохаргьяц Ӏа юв, аьнна, ведда дӀавахар из. Чукхача дукха ха йисаяцар Бийсолта. Наькъа йисте кулдал етталуш уллача цхьан хӀамах цун бӀарг кхийттача. Из зувш цхьа ха яьккхар цо, тӀаккха халла хьалаца аьттув баьлар цун. Бийсолт цӀакхаьчача хана коа хьажкӀаш фу йоахаш ягӀар нани. Цкъарчоа кӀаьнкагахьа дӀа а хьажа, ший гӀулакх де эттар из, бакъда цӀаьхха юхайийрза хаьттар цо: «Иппали, мичахьара воагӀа хьо?» «Ишколера воагӀа-кх, нани», — аьнна жоп далар Бийсолта. «Мишта ишколера? Хьо-м вагӀац ишколера. ДӀахьажал хьай барзкъашка, кулгашка. ТӀаккха из бе йоаллар фу хьа?» — йоахар нани, кӀаьнка раьза йоацаш, кулгаш дӀай-хьай лестадеш. «Хац сона, нани, наькъа йистера кораяьй-кх сона ер», — аьлар кӀаьнк, бехказа вувлаш. «Ӏокхосса из бӀеха хӀама, Ӏокхосса!» — цӀагӀа хьекхар нанас, кӀаьнка гонахьа кхесташ. «Нани, къа да хьона, дийна ма йий ер, хӀанзарчоа дӀа пишка йисте Ӏоюлларгья аз ер», — аьлар Бийсолта. «Мегаргда, мегаргда, Ӏайха бӀехдеа барзкъаш Ӏодаха, тахан нани чӀоагӀа раьза яц хьона», — аьнна, кертах кулг хьакха хьаьстар цо кӀаьнк. Сарахьа балхара чубаьхкар да а, нана а. Юртбоахаме хьайбай лоравар Ӏасолт. Марем юртарча амбулаторе лорий йиша яр. ХӀаьта йиша Зарета Бийсолтаца цхьана ишколе деша ягӀар. Цхьа ха яьннача гӀолла Ӏасолт зувш вар из тамашийна хӀама. ЛаьрххӀа цун хӀамах зем боахаш санна, дӀакӀалтӀа-хьакӀалтӀа йоахар цо из. ТӀаккха аьлар: «Аьрзи кӀориг ма йий ер. Ткъам лозабаьчоа тара ба, дарба де йиш йолаш я, бакъда чӀоагӀа къахьегам дезаргда укхунах. Мичара енай хьона ер?» «Сона кораяьй-кх из, дада. ЗӀамига яле а зӀок-м яха я укхун. ЗӀок-сокилг аьнна цӀи тилла вай укхунах», — аьлар кӀаьнка. «ЗӀок-сокилг нийса ях Ӏа, ТӀаккха зокалг яхаш хургья-кх ер, аьлар Ӏасолта цу дешара раьза хинна. Каста Ӏасолта новкъостал деш, отар кӀал цун дахчан пӀелг дийгӀар. Цул тӀехьагӀа дукха къахьийгар цар оалхазара дарба деш. Цхьа ха яьннача гӀолла тоаба вар ткъам а цхьабакъда, аьрзи йоккхагӀа мел хул, халагӀа дар цун доал де. ХӀана аьлча цкъа дале зӀок яхар, шоллагӀа дале мӀараш ирар. Аьрзи-м ший долча беса ца хилча дадмачат, хӀанз бераш тайп-тайпара хӀама дийшача, цар зем сенна дӀаоттаргба аьнна хет хьона дукхагӀа? ЧӀоагӀа дика яздаь хӀама я из, чӀоагӀа дика яздаь рассказ я из. Бераш, дий хьона, бераш деша деза из мо хӀамаш. Школе деша деза. Цул хьалха, дий хьона, садик хьавоагӀаш денз, гӀалгӀай меттала яздаь фольклор я вай 10 томов. Из фольклор еша еза. ТӀаккха, дий хьона, меттаотт из деррига. Мотт дукха безам ба берашта, дий хьона. Шоашта, дий хьона, из мотт историца, шаьлгашца, легендашца, литератураца, дий, связан бола мотт бий. Исбахьален даькъ тӀа мел долаш дола хӀама. Дукха безам ба, дукха дика, дий хьона, дӀабахьа хургда. Укх юкъера сона фу хоза хет? Гой, из аьрзи кӀориг бӀеха яле а, цхьаннахьа воча из чуяха яла яле а, из дийна йолга ха хайна, цун новкъостал де дагахьа ва из кӀаьнк. Ший барзкъаш бӀехдаьд цо. Шийна цунах чукхаьчача дов хургдолга хов цунна. ХӀаьта а, гой, дог цӀена хилар. Белгга из саг хургволга белгало я из, еций? ТӀаккха уж мо долаш дола хӀамаш хьехархоша царна дӀахьехаш хилча, да, цискаца бола къахетам, жӀалеца бола къахетам, аьрзи кӀоригаца бола къахетам, дийна мел долча хӀаманца бола къахетам, вай дино йоах из иштта. Хила беза. ТӀаккха ший сица а, ший гаргарча нахаца а, ший даьхенца а, ший къаманца а, шийна гонахьа мел болча нахаца а из къахетам хургба цун. Хургбеций? Ай, эггара хьалха йола роль литературы оал гӀазкхаша, дий хьона, оно и заключается в том, цун учреждать доброе, вечное торжество доброты над злом и всё остальное. Цудухьа яздаь деций деррига книжкаш, рассказаш, кхыдар а, дий хьона, зӀамига волча денз, дий хьона, цу кхоастаргдолча саго дика фуд, во фуд. А цо бӀехдаь барзкъаши, кхыдари, кхыдари, из, дий хьона, укхаза второстепенный хӀамаш мара мичад, а эггара хьалха да цун дог. Вот, цун дог чӀоагӀде, дикача хӀаманца чӀоагӀде, хозача хӀаманца чӀоагӀде. Цудухьа яздаь ма дий рассказ. Дика дог, оал гӀалгӀаша, массаза хьайра хул аьле. Борис, хӀанз со фу дагадеха ях, кхийна дезал, виӀий бераш хургда ма дий хьа. Ӏа дешарий цу берашта цхьаккха хӀама? Тхоай цӀагӀара берашта маца хана дийшад аз. Внукаш ба тха. Внукашта са ха йолча хана из къамаьл дац, цхьацца хӀамаш деш аз. Цул совгӀа, дий хьона, студенташ ба са. Студенташта иштта хьалха доахаш, гӀалгӀай цхьацца хӀамаш, царна накъадаргдолаш, цу меттаца хьадоагӀаш дола хӀамаш, цу тайпара хӀамаш царга, дий хьона, оал аз. Цудухьа, дий хьона, къам, дий хьона, Ӏийга деза цу гӀулакха, къахьега ца хургда-кх цунах. ДӀахо дешаргда вай. Ӏодеша. Сигала морхаш йоацаш Ӏуйре яр. ХӀаьта хьалкхийттача малхо сийрдадаьккхадар дуне. Йовхал тӀехь-тӀехьагӀа сов йоалаш латтар. Корах чухьежача маьлха зӀанараш сонваьккхар Бийсолт. ДегӀ соттадаь коа араваьлар из. ЗӀокилга яа хӀама енна, деша дӀахийцар цо, тоъал ха яьккхар зӀокилга, бирса дӀай-хьай хьежаш латташ. ЦӀаьхха дегӀа тӀара хувцаялар, къамар кӀайя гаьнна хьажар, хӀаьта цхьа ха яьннача гӀолла ши ткъам айбаь гӀатта йолаялар. Бакъда низ тоъанзар. Цул тӀехьагӀа хӀара дийнахьа коа, беша арайоахар из зӀокилг. Дукха ха йоаккхар цунца сакъердаш, ловзар деш кӀаьнк. Цкъаза бен дахка тӀерга дӀа а бихке, цун хьалхашка текхабора, иштта ара цхьаь йисача, шийна яа хӀама лаха цунна ховргдолаш. Цкъа коа беша гӀолла гӀатта го баьккхар, тӀаккха из хьалаца гӀерташ дукха къахьега дийзар кӀаьнк. Делкъа ха дар из. Къаьга хьежача малхо йӀовхал тӀехь-тӀехьагӀа совйоахар. БӀаьстено сомадаьккхадар Ӏалам, безаме яр, дӀа мел кхоачача. Къаьстта тахан къаьга дар лоамаш, цхьаццанахьа лоа уллаш тайп-тайпара бесаш долаш бар маьхьта лоам. Ишколера бийсолча чувенача хана нани яр корзагӀа яьнна, коа цӀагӀа хьекхаш хьувзаш. «Фу хиннад, нани?» — аьлар кӀаьнка, нани леладечох ца кхеташ. «Мишта фу хиннад, дӀахьажал, хьай зӀокилгага, ер-м дош дац, иштта укхаза ваха везе. Цхьа котам яц бӀунчара араяла юхьаш. Кхыметтел кхокхарча хьазилгаш укх ковнагӀа юстара дувл», — йоахар нане кулгаш урагӀа ухийташ. Цхьа ха яьккхар Бийсолта, нане дувцачунга ладувгӀаш. «ЭгӀазъяха йиш яц, нани, давлени айлургья хьа», — аьлар цо. Из хӀус хьаьста-хьаьста, аьрзи йолчахьа дӀавахар из. Бийсолта бӀаргавайта чӀоагӀа гӀадъяха, ткъамаш айдаь, цхьан метте го боахар зӀокилго. Хьалха санна лаьтта Ӏо ца кхоссаш, ший бе йоаллашехь дулхача эгал дӀакховдир цо цунна. Бакъда зӀок теха Бийсолта кулг лозадир оалхазаро. Цул тӀехьагӀа дикка ха яьккхар цо цӀагӀа из къайла кхухьаш лелаш. Ӏаьржа морхаш йолаш баьде яр Ӏуйре, сайре я аьнна хетадолийташ. Бийсолта корта лазар, дийста лазаш кулг дар, цӀен ниӀ цӀайзар, Марем яр чуяьннар. Нана я из цун. «Бийсолта, са кӀаьнк, хьалгӀатта, ишколе ваха ха яьннай», — аьлар цо Бийсолта. Хьажа юкъе кулг лаьца из хоза хьаьстар цо. «Корта-м цӀи санна бӀайха ма бий хьа, йӀовхараш ма яц хьона». ТӀаккха ший дийста кулг дӀахьекхар Бийсолта. ДӀадийцар хиннар. Цу дийнахьа ишколе ваханзар из, Маремо чов цӀена яь, молхаш хьакха дӀадийхкар кулг. ХӀаьта цхьан кӀира тоаелар чов. Ишколе ваха кийчлуш вар Бийсолта. ХьаьжцӀагӀара нане дувцаш дола къамаьл хьахозача хана цо йоахар: «Ӏасолта, цхьа зӀамига бер санна ма лелаю хьо-м». «ХӀана йоах Ӏа из иштта?» — аьлар Ӏасолта. «Из аьрзи сенна лелаю Ӏа укх коа? Хаций хьона, цун вахар аргӀе долга? Мел чӀоагӀа Ӏа цунна доал дой, ший моттиге мара соцаргьяц хьона из», — йоахар нане. Ӏасолта раьза воацаш вар. «Цох бакълув хьо, нани, иштта дале а, хьожаргда вай, цхьа ха ялийта, хано хьакхухьаргда, де дезар», — аьнна, балха ваха араваьлар из. Из къамаьл чӀоагӀа дог тохадолийташ новкъа хилар кӀаьнка. Ӏуйре яле а, дегӀа чакхбоалаш санна, бӀайха хьежар малх. Цох цӀаьхха бӀарг кхийтача, бӀаргех хий доалар. Цу хана зӀокилга дулхача эгилг ийца беш вахар Бийсолта, бакъда аьрзи цхьаннахьа гуш дацар. ЦӀаьхха сигаленгахьа Ӏаьржа тӀадам хоабелар, меттахьа балацар из. ТӀаккха сигалара Ӏочуйолаелар дӀаьха ткъоамаш доаржадаь аьрзи. Цхьа ха яьннача гӀолла Бийсолта юххе Ӏохайра зӀокилг. ТӀаккха кхувсалуш, хьесталуш, кӀаьнка хьатӀаера из, къамарга кулг хьакха, Бийсолта аьлар: «Кхерам венна вар со, хьо мича яхай ца ховш». Геттара дӀакар Ӏомаяьй цо из. ТӀаккха шин дагара да оалхазар. Цкъарчоа укхаза дика ма йий цун, еций? ШоллагӀа дале, ший акха хиларах паргӀато еза цун. Ший цӀийво леладаьр деза цун. ТӀаккха цунах бакъ я из нани, еций? Из хӀаьта-вета а, аргӀе мара соцаргдац хьона, йоах. Ӏа фуннагӀа дувце а. Оаш из Ӏомадой, ца Ӏомадой, моттиг ма нийслой, йоах цун. Из кӀалхардаьнна гӀатта дӀагӀоргда хьона. ТӀаккха дог теӀаду цу дешо кӀаьнка. ХӀана аьлча, Ӏа кара Ӏомадаь долаш дола хӀама чӀоагӀа боча хул из, хилаций? Къаьстта хӀанз Ӏахарг кара Ӏомабича а, циск кара Ӏомадича а, циск кӀориг кара Ӏомайича а, цхьачар-м хӀанз бӀехалаш тӀехьа ма леладой вайна телевизора чу каст-каста хьахьокхаш хӀамаш. ТӀаккха цу деша сагот укхо делга а, тӀаккха цу кӀаьнка оамал хоза йолга а, валла виц ца луш, цо из кхоабалга а хьахьокх укхо. ТӀаккха цу тӀа гӀолла сона фу хеталу, доттагӀал цу кӀаьнка хоза леладергдолаш санна. Тешаме волга. ТӀаккха из шийна тешаме хилара тарра, цу гонахьенна иштта тешаме хургва из аьнна хет сона. Ваха дулхача эгилг ийца, карара из дӀахьокхийтав из цунна. Цигача лозаваь гой хьона из, кулг дийста, геттара температура йолаш уллаш ва из. ТӀаккха хӀаьта-вета а, цунцара чам дӀабалац цун. ДукхагӀча даькъе, Борис, уж кара Ӏомадеш долаш дола дийнаташ санна деций бераш. Царна Ӏомаде дезаш дола хӀама хьалхара дар, шоллагӀар дар, кхоалагӀар дар, диълагӀар дар. Хетий хьона из иштта? Кара Ӏомадар деций из, бер Ӏомадар? Кара Ӏомадар да, кара Ӏомадар. ХӀана дац? Укхаза, дий хьона, из оалхазар мо хьона дагадоагӀа хац вай, Марья Магаса, дий хьона, иштта лозадаь, хьадена. Лаьча дар-кх, дий хьона, из орёл дар-кх, дий хьона, леладеш. Ший дирза ба дирзинге дӀадахар-кх из. А кора Ӏомадой, ца Ӏомадой. Даьла раьза хилва шоана. А. Ший дирзача, дий хьона, цар эггара цхьан дикадар фуд, дий хьона, саго новкъостал дар, из ше мукъал йий, мукъал. Из мукъал цун дӀадахийта из, мукъа яккхар. ХӀана аьлча, дий хьона, цул дика сага оамал хургьяц, моллагӀа хӀама, дий хьона, новкъостал даь, ше дӀахецар, дӀадахийтар. ХӀана аьлча, аьккха хӀама, дий хьона, аьккха хӀама соцалургьяц, но саг цун новкъостал деча хана, сага ший дог гӀоза доал, сага ший дог дикача хӀамана, дий хьона, хьаделлалу. Дукха пайда ма бий цу гӀулакхаца. Дера ба. Вот. ТӀаккха вӀалла хада йиш йоацаш цхьа зӀамига йий из, дийнача хӀамий мел яр. ТӀаккха вай вахар хоза ду цу гӀулакхо, тоаду цу гӀулакхо. Ший никъ лаха аьнна арахийца хӀамаш я уж. Ший-ший никъ ба цар. Адамий бар санна. ТӀаккха цудухьа цо цунна новкъостал дар, Ӏалама новкъостал дар, вай вахара новкъостал дар да. Деций? Дера да. Сецца дийлха сацар дух. ХӀаьта Ӏуйре морх йоацаш къаьга сийрда дера. Массаза санна зӀокулга дулх чӀегилг ийца вахар Бийсолт. Цецваьнна цхьан метте латташ цхьа ха яьккхар цо, тӀаккха бу йолча оагӀорахьа ведда дӀавахар. Бакъда зӀокулг гуш яцар. Массанахьа хьажа чакхваьлар юххера карт меӀинге цӀийш даьккха уллар лоалахой циск. Школе ваха кийчлур вар Бийсолт. Чай Ӏодотташ йоалача Марема аьлар: «Бийсолт, са кӀаьнк, хьавола, чай малаций Ӏа? Хьона дукха дезаш санна дола чӀаьпилгаш ма даьдий аз?» «А, дезац сона, безам багӀац са», — аьлар Бийсолта. «Аз фу яхилга да, тахан дика хетац сона хьо, хьадувцал, фу хиннад цига?» ТӀаккха дӀадийцар Бийсолта хиннар. «Сагот ма де, гаьна гӀо дац хьа аьрзи», — аьнна, Марема ишколе ваха накъаваьккхар кӀаьнк. Ишколе бераш ловзаш, сакъердаш дар, бакъда Бийсолт царех юстара вувлаш, маьлхар вар. Цига гича Бийсолта хьатӀаера цун йиша Зарета. «Бийсолт, тахан цхьа маьлхар ма вий хьо-м. Хьавола, тхоца ловза», — аьлар цо. «А, Зарета, безам багӀац са, вутал со», — аьлар вокхо. «Хьалха-м иштта вацар хьо, цхьан хӀаман уйла ю Ӏа», — сацацар йиӀиг. «ЗӀокулг коара дӀаяхай», — аьлар Бийсолта маьлхаро. «Из мара кхы хӀама дий, хӀанзалца дӀаяхай из хьа зӀокулг, хӀанз цӀайоагӀаргья». «Тамаш хет сона, вай лоалахой циск дийна дӀаяхай из. Сона хов фу де деза, тахан из цӀагӀа ца хуле, кхоана из лаха аваргва со», — аьлар цо цӀена хашта. «Мичара лохаргья Ӏа из?» — аьлар Заретас, кӀаьнк дувцачох цецъяьнна. «Миччахьа яле а, хьунагӀа е аргӀе мара яц цун моттиг». «ТӀаккха со а йоагӀа хьоца, хьо эшаш яц, айса лохаргья аз. Бийсолт, со йоацаш хьо цхьаннахьа гӀоргвац, нагахьа санна хьо воде, аз цӀагӀа дӀааддахьа». «Мегаргда, кхоана кийчле Ӏуйрийна гӀоргда вай, Дала мукъалахь». Ара хоза яр, бийсан дийлха догӀа, саца-саца малх хьежар, Бийсолт Ӏуйрийна меттара гӀоттача хана. Марем юртарча дарбанче аргӀал де дӀаяхаяр, хӀаьта Ӏасолт сецца ферме балха вахавар, нани коарча оалхазарашка гӀулакх деш йоаллар. Цунна дӀатӀаваха Бийсолта аьлар: «Нани, со е Зарета, е хьун кхораш гулбе даха мегаргдий?» «Мегаргда», — аьнна, кӀаьнка кертах кулг хьакхар вокхо. Цхьан юкъа дехке ваьнна вар Бийсолт, Зарета шийца йоагӀаш. ЙиӀиг бӀаргайайча, из уйла кхы а чӀоагӀа елар цун. «ЙиӀиг, хьай цӀагӀа ягӀа ялар-кх хьо», — аьлар цо. «Бийсолт, хьона хеттача тайпара эсала яц со», — аьлар Заретас миско. «Мегаргда, хьунагӀа хьалча а ца а долхаш, йисте гӀолла лохаргья вай зӀокулг», — аьнна, хьунагӀа бодача новкъа даьлар бераш. Ди делкъангахьа кхача гӀерташ ха яр из, цӀаьхха гучаялар Ӏаьржа морхаш. Цхьан юкъа ведарашкара мо мехкадеш хетадолийташ, дийлха листа догӀа, ше дӀадолалуш санна сиха сецар. «Сигале морхаш хиннай хьогӀ», — аьнна хетийташ, сийрда ялар. Къаьга хьежача малхо дуне сийрда даьккхар, Бераш хьунагӀа кхаьчача хана. Баьццарий къулбехьен оагӀорахьа яьда хьун петараш. Никъ готта хьувзаш бода. Из кхоачалучча сайцара уж аьрда оагӀорахьа ягӀача, акхача Ӏажий хенагӀа букъ теха дӀаэттар бийсолт. Зарета, сона-м хац вай из мичара лохаргья, кӀаьдвеннав со-м, цӀадахача бакъахьа да вай, аьнна. Со кӀаьдъеннай, дукхагӀа хьогъеннай, цхьаннахьа хий ца муле, цӀакхоачалургьяц со, аьлар Заретас бордех кулг хьакха. Сатоха, укхаза гаьна боаццаш цхьа хьаст ба, сохка дӀадайца даьхкадар тхо укхаза, цу хьаста чура чӀоагӀа чам болаш хий мелар оаха. Гаьна даха дезац вай, хьаст болча оагӀорахьа болабелар уж, бикет аьле ераш дӀакхаьчача, наькъо гола тоххача аьрда оагӀорахьа боаллар из хьаст. Ӏаламате чам болаш цу чура хий мелар акхар. Е укх юкъерча дувцаре сона хоза фу хет? Ӏалам хозленаш. Цхьа хозача исбахьален меттаца юкъе-юкъе уж оттадеш, вай мотт хоза болга а, цу Ӏаламца бужаш, из дӀабаха йиш йолга гаьна белгалдоаккх йоазонхочо. ТӀаккха дукхагӀча даькъе санна ду аьнна хет сона цо из. Из Ӏалам цу аьрзеца дувзаденна да из. Из Ӏалам хоза хилча, из тоаденна хилча, вай цунца са хилча, тӀаккха цу аьрзена а, вайна а лела моттиг хургья. Вай из бехк ца дича, массаза ма яхий вай: наькъаш бехк ма де, хьунаш бехк ма е, лоаме бехк ма е, вай хӀама лораде, ях вай, яхац? ТӀаккха хьажал, йоах укх йоазонхочо, мел хоза да вай Ӏалам, мел хоза я вай аренаш, хиш, хьасташ, дуне, цига лелаш дола оалхазараш. Из кеп куцаш хоза оттадаь, берашта дӀадухьалдаьхьад цо уж. Сен цар хам бергболаш шоай даьхен, шоай вахара. ТӀаккха дукхагӀча даькъе цу берашта безар зем ба, беций, Борис? Ба. Зем кӀоарга хилча, го баьккха, гонахьа мел долаш дола хӀама хьалоацаш хилча, из тахка аттагӀа хургда царна. Хургдий? ХьаӀайна латташ долча хӀаман тохкам дикагӀа болабац. Са бувцаш бола мотт бий из, сам зем хургболаш. Из хьа цӀагӀара боагӀаш я, из зӀамига болча денца. Уж предметаш оал гӀазкхий. Из предметаш гӀалгӀай меттала, дий хьона, Ӏа ювцаш хилча, тӀаккха хургба цун зем. ДӀахьажа, дий хьона, гӀазкхий меттала, цун керто гӀазкхий меттала, дий хьона, е армяний меттала, е кхыча меттала уйла еш хилча, дий хьона, гӀалгӀай меттала ца еш, цун зем хургба кхыча меттаца. ТӀаккха гӀалгӀай мотт яхар гӀалгӀай оамал ма йий, из гӀалгӀай оамал дӀайоалаш латт цу меттаца. ХӀана аьлча, дий хьона, иззал низ ба метта. ХӀа. Кхы меттала хьагӀаттар, Ӏохар, дий хьона, дӀаволавелар, къамаьл дӀадер. Деррига, дий хьона, гӀалгӀай мотт ба из, цу оамалца ба из мотт. Цу оамалца чуйоагӀа из мел йоагӀа гӀалгӀай я, дий хьона, понятеш цу меттаца йоагӀа из. Цудухьа яхар, дий хьона, из, дий хьона, яздича дика ма дий из, из яздор яхаш, дий хьона, бераш деша деза, бераш дӀакхача деза, бераш дезде деза, тӀаккха цхьа хӀама хургда. Хий менна ше йоаллашехьа Заретайга цӀагӀа даьлар. Бийсолт юхавийрзача, бирса унзара бӀаргаш доагаш, лата дагахьа йолаш борз яр латташ. Сихкхетар кӀаьнк цӀаьхха хьалхашка этта дола сурт. «Зарета, — аьлар цо, — кхера ца луш, шорттига хьун юкъе долх вай». «Бийсолт, жӀалеш да уж?» — хаьттар йиӀиго. «Дац, борз я, цун кӀоригаш я вай санна хий мел яьхка», — аьнна, хьу йолча оагӀорахьа мухӀал йорт йихьар цар. Йорт йихьар, тхьоврача хана денз гӀалгӀаша дийца хӀамаш да, деций? Го баьккха листа хьу я. Хетаргахьа, борз тӀехьара яьнна хила езаш я-кх аьнна, кӀезига салиӀача бакъахьа да уж уйлаш хьувца Бийсолта керта чу. Йиххера доккха са а даьккха, Заретайга аьлар цо: «Кхы дӀавахьа денал дац са. Укхаза кӀезига салоӀаргда вай. Бийсолт, пхьарсех цӀий ух хьона», — аьнна, ший бе даьллача йовлакхаца кӀаьнка чов дӀайихкар Заретас. Ераш-м дош дацар, марцхилгаш мара дацар, аьлар кӀаьнка, велакъаша. Бер дерзалехь укх хьунчара арадовла деза вай. Вай хьадаьхкача оагӀорахьа дӀагӀоргда вай, аьнна, дӀабахар уж. Гаьнаш лувцаш, хила урхе яккха гӀерташ да бераш. Ахнахьа кхаьчача хана ког лайжа, урхенах чуехар Зарета. Бийсолта юхахьежа, чӀоагӀа цӀагӀа хьекхаш, бартал Ӏоежа уллар из. Сиха ӀокӀалваьнна, хьалгӀатта новкъостал даь, гаьнах букъ теха, Ӏохоаяр цо йиӀиг. «Зарета, лозаяьй хьо?» — аьлар Бийсолта. «Ког лозабаь хила беза, хьакхингйолча лазар ду», — аьлар Заретас, ког лувцаш. «ХьалгӀатта могаргдий хьона? Бер дерзалехь цӀакхача деза вай, цӀагӀара бараш саготхургба», — аьлар Бийсолта Заретайна, хьалгӀатта новкъостал деш. ЧӀоагӀа астагӀа лелхар Зарета. Цкъаза ког харцахьа ийккхе, кога лазар чӀоагӀлора. Йиххера Бийсолтас шийга йихоаяр из. Иштта цхьа ха яьккхар цар никъ беш. «Бийсолт, дӀа а дода, тоатолг гой хьона», — аьлар Заретас. «Хьастан тоатолг да из. Из додача гӀолла дӀадаха деза вай», — аьнна, жоп далар Бийсолта. Бийса баьде унзара енаяр. Гаьнаш сов листа йолаш сигалара седкъий хала мара гуш дацар. Тайп-тайпара оалхазараш, оакхарий да унзара декаш цӀувзаш хьахозаш. «СалоӀаргда вай. Кхы дӀаваха денал дац», — аьнна, Бийсолта, Зарета ше цхьа моттиг лаха Ӏоховшабир. «Кхераме я-кх укх хьунагӀа, фу хургда вайх, цӀагӀара бараш вай лехаш хургба, сихагӀа хьатӀайоагӀаялар из Ӏуйре», — яхаш елхар Зарета. ДӀа ма аьннадар цо цунга ма йола аьнна, аьнна децарий? ЛадийгӀанзар. «ХӀанз хьо йийлхай аьнна, тӀакхета тӀера дала хӀама дац, тхьовса деза хьа», — аьнна, иштта дӀабийшар уж. Ахкан хьалхара денош латтар. Делкъа хана кхаьча малх бӀайха хьежар. Сийнача бӀаьа тӀа хоззазаш дар дагӀаш, голаш етташ, сатийна додар хий. Хила дехьа бӀарг ба кхоачча латтар хоза гӀала. Гаьнна лакхе кӀай лоа уллаш дагӀар кура лоамаш. Из хьалхашка этта сурт хоза хеташ латтар Бийсолта, бакъда цӀаьхха сигалара Ӏодессача оалхазаро йохаяр уж уйлаш. ТӀаккха цхьа ха яьлча Бийсолта аьлар: «ЗӀокилг яхаш цхьа аьрзи яр са доттагӀа. Цхьан дийнахьа мичагӀар ца ховш яйна дӀаяьлар из. ХӀанз из лехаш вар со. Цунна чӀоагӀа тара лест хьо. Согара малагӀа гӀулакх эш хьона? Со я из аьрзи, 100 шу даьннад вай къаьста. Тахан лакхахьарча паччахьо ер мохк лорабе а, акхар моастагӀий юхатоха а вайта ва хьо укх дунен тӀа», — аьлар аьрзи. ДӀахьежача, цхьа беркате мохк хет сона ер. Эри ари яхаш ба ер мохк, Ӏаламате чӀоагӀа хоза, иштта денал, эхь-эздел долаш, маьрша нах ба укхаза бахархой. Бакъда укх тӀехьарча хана чӀоагӀа ийрча хьал эттад укхаза. Ер мохк низагӀа дӀалаца гӀерташ ба мажураш яха бӀеха къиза нах. Цхьан-шин дийнахьа укх мехка хургба уж, аьлар аьрзи. Бийсолта баламаш тӀа ший 120 ӀотӀабилла. Вай шиннена юхатохалургбий уж? Тохалургбац. Бакъда цхьаькха-м да, лакхерча паччахьо чӀоагӀа низ беннаб вайна. Нагахьа санна дов де, кийчле Ӏа оале, хьона тӀехьа оттаргда майра эскар. ХӀаьта дов де аьлча, цар дов дергда. Цхьаькха да, Ӏа кулг нийсса дӀадахийтача, хьа кулгий пӀелгашкара дӀаухарча пхорчаш, иштта са ткъамашкара, хӀаьта са багара цӀера ала хургба гаьнна дӀабетташ, аьлар ЗӀокилго, шерра ший ткъамаш дӀадоаржадаь. Чеко яц, тӀаккха-м моастагӀий вай эшабергба, бирса, аьлар Бийсолта. Кхоана сецца дӀа довкъашкахьара хьатӀагӀертаргболаш ба уж, аьлар ЗӀокилго. 120 малхбоаленгахьа дӀахьекха. ЦӀаьхха Ӏаьржа морхаш хьатӀаяьхка, сийрда хьежа малх къайлабаьлар. Сигале баьд дийзар, дикъ укъуш, тӀоасегаш, чӀоагӀа мух хьекхаш, делха доладелар догӀа. Воча хӀамах къахкац мажураш. Маьршача боккхийча наха низ беш, боабеш, кхалнахи бераши есар кхухь цар, цудухьа лакхахьарча паччахьо йоах цу наха таӀазар де, уж хӀалакбе, боабе, аьлар ЗӀокилго, малхбоаленгахьа дӀахьежаш. ХӀанз геттара чӀоагӀа мух хьекхаш делхар догӀа. ЦӀаьхха малхбоалехьара хьагучабаьлар мажураш. Унзара чӀоагӀарца хьекхар, хила дехьа сайцар уж. 100 метр шера дар хий. Сов чӀоагӀа мух хьекхарах талгӀеш, доккхача бердех еттар цо. «Бохой, дов де кийчле», — аьнна, лоамаш эгадеш цӀагӀа техар Бийсолта. Дукха ха ялалехь эскарех хьалъизар моттиг. Дов де аьнна майрра тӀом бе волавелар Бийсолт. Дехьара-сехьара етта йолаелар йоккхий топаш, кхыдола герзаш, самолёташ яр, хьазилгаш санна хьувзаш, бомбаш, ракеташ етташ, дуне доагаш санна хеташ, уззара сурт дар хьалхашка эттар. Хала дехьа бовла гӀерташ, чӀоагӀа къахьегар мажураш, бакъда зӀокулг багара дӀаихача цӀера ало, доагадора цар кемаш. ХӀаьта дукхагӀбараш Бийсолта пӀелг чура дӀаихача пхорчаш боабора. Каста хала сехьа бовла вӀаштӀехьадаьлар моастагӀий. Укхаза дӀаболабалар къиза тӀом, цӀогӀарча Ӏимадаш, цӀий, из деррига вӀашагӀ ийна дар. ЗӀокулг яр даггара дов деш, шалта санна ира дола ткъамаш детташ дукха моастагӀий боабар цо. Маркъилг санна кхесташ, чуийна тӀанийсвалар Бийсолта цкъарчоа кулгех турт еха, цун чов яь, юхаметтера хьалаьца, кӀоарга ахкавахийтар цо царга эггара чӀоагӀа хинна волаш вола моастагӀа. ЦӀаьхха сийрдаьлар аре, къаьга дар дуне, дехьара-сехьара гучадаьлар тайп-тайпара хоза сизаш. Гаьна йоаццаш ши ткъам дӀабоаржабаь, аьрзи яр латташ. ЗӀокулг, котало яккхар вай, боабар къаман моастагӀий, мукъа яккхар даьхе, цӀогӀа хьекхар Бийсолта. ГӀанахь ше хьийкхача цӀогӀо сомаваьккхар кӀаьнк. Иштта хоза гӀа дайнад цун. Хийтар сона. Е фаьлгий гӀа мара хала йиш йолаш дац из. ТӀаккха цхьа фэнтези хьисап да укхун, деций? Да. Сона хетаргахьа, хӀанз е тайпара дола дувцараш, ераш дийндача, ахана мультипликаци я, вешта оттаяь сценкаш, Ӏаламате ала берашта хоза хетаргдолаш хӀама да ер, юкъера дар. Фэнтези бе-бе ма хулий, хилаций? Цхьабакъда е тайпара дола хӀама бераш унзара доахаргдолаш дац. Царна сакъердалургдолаш. Шоашца юкъе болаш санна, майра Бийсолт санна, из аьрзи кӀориг санна хургда тхо аьнна хетийташ да ераш, деций? ТӀаккха эгӀазлонна а, вешта цхьа тийшача балха леладеш хӀама доацаш, шоай даьхе лораеш ба ераш, беций? Нитташ багӀаш, къарцкъалаш доахкаш, лоха гаьнаш ягӀаш, чаккхийтта моттиг яр из. Юстара илла гаьна ткъовро хьаийца, цунца нитташ юстара боахаш, цу моттиге дӀатӀакхаьчар кӀаьнк. Деррига дицдаь дар берашта бӀаргадайнар. Циска кӀорига гонахьа шог кетташ, бӀехал бар кхесташ. Воха ца вохаш, ший бе яьлла гӀаж теха юстара баьккхар цо бӀехал. Юха шог кетташ, Бийсолта тӀакхоссабелар из. Бакъда цӀаьхха мичара доагӀа ца ховш, сигалара Ӏочуденача оалхазаро дӀабихьар текхарг. Цецваьнна, дикка ха яьккхар Бийсолта, фу дар хьогӀ из, аьнна хеташ, бакъда кхетадар хиннар. Зарета, зӀокулг яр-кх из. Вай дайза-дайза, цу бӀехалах кӀалхардаьхар цо вай, яхаш, сигала хьалхьежар кӀаьнк. ДӀахьажал, Зарета, гой хьона сигалара Ӏаьржа тӀадам, зӀокулг я из, укх сахьте укхаза хургья. Бийсолт, кӀориг хьаста мегаргйий аз? ДӀахьаста, аьнна, йиӀига юхе дӀатӀавахар кӀаьнк. Ер-м йий хьогӀ циска кӀориг, йоккха ма йий ер. Иштта хет сона. Хетаргахьа, акхача циска кӀориг хила тарлу из, аьлар Бийсолта. КӀаьнк аьннача тайпара берашта юхе Ӏохайра аьрзи. Ткъамаш лестадеш, Бийсолта хьатӀаеда корта кӀаьнка балама ӀотӀабилла Ӏохайра из. ЗӀокулг, фу дар Ӏа даьр? Коара дӀаяхаяр хьо, со-м чӀоагӀа кхераваьвар Ӏа. Шин дийнахьа хьо лехаш лел тхо, баркал хьона бӀехалах тхо кӀалхардахарах. Хьо укхаза нийсъенна ецаре гӀулакхаш геттара вохаргдар тха. ХӀанз цхьаькха цхьа гӀулакх де деза Ӏа тхона. СихагӀа цӀадаха дезаш да тхо. ЦӀагӀара бараш чӀоагӀа сагота хургба, Заретай ког лозабаьб, цӀакхача накъадаха деза Ӏа тхо, зӀокулг. Цун керта кулг хьакха, аьлар кӀаьнка. ЗӀокулго дика кхетар Бийсолта аьннар. ГӀатта дӀа а яха, цхьа ха яьннача гӀолла юхадера аьрзи. Сона тӀехьа хьадувла яхаш санна, из моттиг дӀа а хьокхаш, ткъам оамалха. Сона болча никъ, укх наькъа тӀа гӀолла дӀадайца хьунагӀа ихав со, йоахар Бийсолтас. ХӀаьта зӀокулг мара елла, дӀагӀо, зӀокулг, баркал хьона, хьа моттиг аргӀе я, аьнна, наькъа тӀа баьнна, юрт йолча оагӀорахьа дӀадахар бераш. Цу гӀолла, дий хьона, аз Ӏодешача сага, дий хьона, боккха кхетам ба цу чу болар. КӀаьнко шийна маьл баьккхаб, ший дог а гӀоздаьккхад. ДӀахо наха из оалхазар, дий хьона, хьадоккха а хинна, дӀадахачул тӀехьагӀа, из адамий, дий хьона, доттагӀа хургда, из адамашта дукха, дий хьона, пайда бергба цо. Из мо, дий хьона, нах, из кӀаьнк ма бӀаргабайча, Укх наха бе, цу кӀаьнка бе ма пайда хьабергба цо, моллагӀа даь, дий хьона, тӀаккха цудухьа, дий хьона, из мо хӀамаш яздаре е, чӀоагӀдаре, бераш дешаре е, цунах бала боккха пайда ба. ЧӀоагӀа де деза, деша деза. Кхы тӀа цу бераша адамий хьисап Ӏомадаьд цар. Дика оттадаь дувцар да. Дика оттадаьд, хоза яздаьд, ала хӀама дац. Даьла раьза хилва цунна, хьона таханарча вай вӀашагӀкхетаре вай дӀадихьар хоза къамаьл дар, вай ноахала накъадаргдолаш да. Кхы тӀехьа вӀашагӀкхетараш хургда вай. Баркал хилда шоана, дий хьона, оаш хьавийхача со хьавоагӀа шоана. ХӀаьта шоана, тха хьамсараш, белгалдоаккх аз литературни гӀалгӀайче хилар шо. Ӏадика хийла шун, маьрша дахалда шо.